Привет, YouTube! Это наш долгожданный отдых на острове Санья в 2022 году. Все видео, которые мы смотрели на данную тему в интернете и в социальных мережах, нам не сподобалось. Поэтому мы решили снять небольшой ролик, чтобы вы имели представление о плюсах и минусах этого тропического курорта. Так кто же мы такие? Мы пара с Украины, проживаем и работаем в Китае. Меня зовут Катя. Меня зовут Рома. Мы с удовольствием подорожуем и в этом видео вы увидите. Також розповімо про заборони. Купу заборон, про які вам ніхто не розповість. Всім привіт! З вами Шевчук Катерина. Веде репортаж з острова Сан'ї. Ми прилетіли зовсім нещодавно всього тибучі. Всього 5 хвилин тому і хочеться вже вам а, порекомендувати, виходячи з... виходячи з аеропорта. Так, нормально? Виходячи з аеропорту, а, не... не ведіться відразу на таксистів, а йдіть собі трошки далі буквально. Бучі буквально 100 метрів, і будуть таксі. Я думаю, що вони будуть трошки дешевші ніж нам пропонували. Пропонували нам поїхати до нашої точки за 159 юанів. Ну, зараз и проверим. Перед тем, как поговорить о транспорте, я расскажу вам, какие документы нужно взять с собой, чтобы к вам было меньше вопросов. Распечатанные билеты. Электронный вариант практичней, но когда китайский служащий видит бумагу с печатью, это гарантия вашего беспроблемного отдыха. Загранпаспорт. Это даже не обговаривается. Распечатанные справки о вакцинации. Бумага сила, на всякий случай. И свеженькие тесты нуклеиновой кислоты, которые действуют на протяжении двух дней. Поэтому рассчитывайте время на перелет и дорогу. Передвижение по острову интуитивно понятно. Большое количество городских автобусов готовы доставить вас в любую точку города за пару-тройку юаней. С арендой электроавтомобилей и байков не было проблем. Стоимость аренды байка в день 80 юаней. Также к большинству достопримечательностей можно добраться по канатным дорогам стоимостью от 20 юаней. Любители морского бриза могут путешествовать от острова к менее маленьким островам на съемных лодках с водителем, дешевых паромах или катерах на шестерых человек и более. Атлічна развіт аеротранспорт. Літаючі таксі вертольоти зможуть доставить вас в любую точку острова. Розценки за таке удовольствия різні. На середньому 800 юані при посадці. Зараз їдемо на автобусі. Приїхали по ми в парк, який називається тропічний рай. Але з самого ранку мені ніхто не дав кави з молоком. Тому цей рай мені зараз зовсім раєм не здається. Головна наша задача це побачити скляний та мотузковий міст, мости. Тому, я думаю, ми впораємось. Насправді територія парку дуже-дуже здорова і хоч би нам вдалося побачити все за один день. Побажайте нам успіху, а ми вам покажемо самі красиві місця цього парку. Сикотно идти туда, там где 3 миллиона китайцев попереду. Может, не пойдем? Да <laughs> не нам надо на ту сторону. Там что-то интересное. Там на ту сторону. Тропический рай. Опа! <laughs> Нормально. <laughs> 21 век на дворе я вообще хуляции просто пердят на мосту Ну конечно мост страшный Природа и территория парка просто восхитительны Вы можете встретить самые различные растения от тропических пальм и бамбука до хвойных деревьев и кактусов. Также на горе расположены башни, с которых открывается шикарный вид на бухту Ялан Бэй, в которой мы проживали. Самая чистая, отдаленная и прекрасная бухта. Определенно лайк. Like. Если вы расположены к активному отдыху и не ведете ночную жизнь, вам именно сюда. Стеклянный мост не произвел на нас огромное впечатление, что не сказать про веревочный. Вы сами все видели. Также нам попался этот колоритный мужчина, и мы не прошли мимо. Он сразу нам попозировал. Но если у вас нет целого дня на прогулку, советую вам посетить другой парк. Его название Олень повернул голову. Там нам тоже посчастливилось побывать, советую. Примерная стоимость билета 80 юаней. Обратили внимание на огромное скопление людей? Вы думаете, количество, которое забралось на эту башню, это предел? Знаете, что наибольше может дратувати у отпуске? Це черга. просто безкінечні, довгі та дуже голосні черги, де китайські сім'ї встигають посварити своїх дітей, а потім загладити свої провини чимось смачненьким. Зараз без жартів, поки ви стоїте в цьому ланцюжку пару годин, можна зголодніти. Тому все придумали раніше, розмістили по бокам маленькі магазинчики з сосисками та прохолодними напоями. Особливо від себе можу сказати, що очікування своєї черги на відвідування локацій дуже втомлює. Хочеться побачити максимум красивих пам'яток, а більшу частину нашої відпустки. Я спостерігала за китайцями. І це мене дуже розчарувало. Я люблю свободу. Люблю, коли поважають мій особистий простір. Ну а тут, дві години з незнайомими мені людьми, майже в обіймах. Приходилось кожного дня налаштовуватись на ці безкінечні ланцюги під пекучими сонячними проміннями. Маленький приятний каларітний остров Учиджол. второе имя китайские Мальдивы. Березовая вода манит искупаться в ней. Она действительно супер прозрачная, голубая и чистая. В феврале солнце беспощадно выжигает золотистый песок, по которому невозможно пройти. Боюсь представить, что тут творится в июле. Флора и фауна острова потрясающие. Вы можете видеть различных птиц и животных. По всему острову расположены фудкорты, автоматы с мороженым и напитками. Вы точно не останетесь голодными. Также радует, Развлечения и инфраструктура. Например, лежак за 150 манев в час или поездка на пони за столько же. Готовьте денежки, господа. На острове невозможно потеряться, об этом позаботится охрана острова и всевозможные таблички, продублированы на трех языках: китайском, английском и русском. С ошибками, но все же. При всех этих плавах на острове есть одно негласное правило. Готовы? Вам не разрешают делать ничего все запрещено. Такие разбалованные туристы, как мы, после свободного Таиланда и Индонезии, впадаем в ступор, когда к нам бежит охрана и кричит, что на этом райском пляже нельзя окунуться, и через 10 метров нельзя, и через километр. По всей окружности острова купаться разрешено в одном месте, бога, окруженном буйками, крошечном пространстве, набитым под завязку не умеющими плавать китайцами. Это ад. Нельзя также запускать дрон, нельзя сидеть на камнях, не разрешается собирать ракушки. Подходить к поручням возле озера, трогать животных, снимать на камеру или фотоаппарат. И еще много дурацких запретов. Большинство запретов связано с тем, что на соседних островах находятся военные базы. Наверное, по мнению китайцев, мы прилетели именно за этой информацией. Почти все эти запреты распространяются на всю санью. И это оставляет свой отпечаток об отдыхе и месте, в которое мы прилетаем отдохнуть. Давай еще раз пусик вам она там не вышла. ¿Qué Всім привіт! Давно з вами не бачились. Ми сьогодні побували на острові у емоції. Такі собі 50 на 50. В принципі, дуже красиво і можна спостерігати за такою красою вічно, але все заборонено. Заборонено плавати, заборонено сидіти на камінцях. Заборонено все, окрім того, щоб спостерігати за цією красою. Їхати туди чи ні, вирішувати вам. Але після нього ми забрали на таку класну вуличку, і вона насправді дуже колоритна. Тут є дуже багато смачної їжі китайської, європейської на будь-який вибір. Дуже багато класних людей, дуже багато іностранців. Всі вони е видно, що відпочивають. Окрім цього, окрім цієї людини, за якою зараз їдуть. Я думаю, що варто тут побувати всім класного дня. Їжа це кайф поїсти. Це для нас найулюбленіше, і тут ми відірвались по повній санья. Ви знайдете для себе щось особливе. Це ми вам гарантуємо. Більшість іноземців відвідують російські ресторани. Є в цьому щось домашнє та смачне, але салатом олів'є вже мало кого здивуєш. Тому ми вирішили піти інакшим шляхом. І в більшості випадків об'їдалися морепродуктами. Скажу вам чесно, ціни кусаються, але то того варте. В цілому, тут ви знайдете щось на свій смак та гаманець. Так, це Китай, але він трошечки відрізняється від того гострого Китаю з червоним перцем чилі. Різних кафешок, ресторанів, їжі на вулиці Тах та в супермаркетах вистачить всім, голодними ви точно не залишитесь. Від нас ловіть лайфхак, шукайте мусульманські маленькі забігаловки, порції там богатирські, а ціни максимально низькі. Меню в картинках на стінах. Тому навіть без знань китайської мови можна з легкістю зробити замовлення а однієї порції вам вистачить на двох чоловік. Це вже традиція, в якій би країні ми не відпочивали. Ми завжди знаходимо острів МАП в Таїланді. Вони були найадекватнішими та дуже привітливими, особливо до тих, хто мав з собою кукурудзу. На балі не дозволяли брати смаколики з собою, пояснюючи це, тим, що тварини можуть стати трошечки агресивними. На острові Мавп на Наньвань живуть приблизно 2000 макак. Їдять вони все дуже не перебирають. Навіть печиво прийшлось їм на смак. На жаль, ми прийшли з пустими руками в гості з надією, що купимо ласощі на острові. І дійсно, у нас була така можливість. Пакетик з арахісом можна придбати за 20 юанів, але покормити мав дозволяють тільки в відведеному місці. До речі, на території цього острову є в'язниця для тих, хто вкусив відвідувача або щось витягнув з сумки. І ми на місці приступлення. Макаки, які поселені тут. Нарушили права этого парка Эта макака украла сумку Вот эта макака украла часы А вот эта макака укусила ребенка И что же мы наблюдаем, что же здесь написано Каждая макака будет отбывать свой срок наказания И естественно, та макака, которая укусила ребенка Отбывает здесь заключение 3 месяца Та, которая своровала часы 2 Та, которая украла ключи 1 Вот это макакчин изолятор Є можливість відвідати маленькі театральні вистави, де головні герої мавпи. Для мене це дико: по-перше, брати з собою дітей на острів до диких звірів, по-друге, знущатися над бідними тваринами. Їхні шиї перев'язані мотузками, і інколи вони не стримують свої емоції. В цілому враження різні. Якби за романом не гналася одна із макак, щоб відлупити його, і мене не переслідувала ще одна зграйка, щоб відібрати в мене морозиво, то було б трошки сумно. Романтичний парк дорогой. Неприметный, выглядит дешево и как будто на скорую руку. Зоопарка на территории вы не найдете. Все заведения и исторические площадки открываются ближе к вечеру. Еда чисто китайская и даже по китайским меркам невкусная. Видели тараканов, это не сильно удивляет, но все же. Атмосфера доброжелательная, но человеку старше 10 лет будет очень скучно. Единственное, что должно спасти ситуацию, это представление, которое проводится три раза в день за символические 280 юаней. Пожалуй, шоу не стоит таких денег, но было приятно видеть, что оно переведено на английский и русский язык в виде субтитров и имеет исторический подтекст появления на острове людей. И события за последние 2000 лет. А сейчас вы можете сами лицезреть кусочки того, что мы наблюдали на протяжении часа. Также в Санья мы видели бедную, но колоритную жизнь морских цыган, которые, дабы не платить налоги, строят свои дома на воде изощренно пытаясь совладеть со стихией. Дорогие отели, которых минимальный номер можно снять за 3800 юаней, а самый дорогой не стыдно озвучивать. В одном из таких отелей Атлантис на мое 28-летие Катерина сделала мне подарок. Поплавать в одном из самых больших аквариумов мира с тигровыми акулами и столетними черепахами. Скажу честно, я влюбился в дайвинг. Также лицезрели слепую веру в религию, которая гребет деньги с прихожан. Копеечка за вход, копеечка за благовоние, копеечка монаху, копеечка обязательно. Без копеечки Будда не видит. И людей, которые в таком мистическом и святом месте грубят тебе и делится своей злой, темной энергетикой. Наверное, из-за этой энергетики я чуть и не угробил дрон. Мы также серфили, видели ужасные пляжи, привет до Дунхай, ходили по бесконечным рынкам жемчуга, оленьих рог и причудливых раковин, знакомились с животными и просто отдыхали. Жизнь – это путешествие, которое сладко начинается и быстро заканчивается.